Хьайна и чӀогӀа зина дан дагадеъча, хьайн йиша, хьайн нана, хьайн зуда, хьайн бер, хьайн доьзалхо ахь дагаваийтичхьана, АллахӀа оцу хӀуманаш тӀехь бекхам, 10 шо даьлчий, 20 шо даьлчий бо хьуна бекхам, хьо къанвеллачу хенахь бо хьуна, хьан де эшначу хенахь бо хьуна и бекхам. Хьуна диц ма лолахь цкъа а хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, хьайгара хьан мел долуш долу зулам хьайн хӀусаме кхочучу хенахь, افعل ما شئت, хьайна луург де, كما تدين تدان, ахь дина хӀума, цуьнца бу бекхам. АллахӀ Дала, ويعفو عن كثير, дукха дерг Дала гечдо вайна, дохко девлчахьана, тӀедирзичахьана, айхьа хӀинццалц лелийнехь, дохко вала, тахана тоба де, тахана кхана тӀаьхьа хир ду хьуна хьан кхаьччул тӀаьхьа декхар. Декхар хьан кхачале, и декхар хьайн дуьтий хьажа, АллахӀе ши куьг айби деха, дохко вала, хьайна и хьан кхачале, айхьа дӀахӀоьттина ма хьан кхачале, افعل ما شئت كما تدين تدان, ахь динчу хӀуманца бекхам бу хьуна.